Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Чна чи нубатдин репортаж дистанционное обучение гьикӀ тешкилнаватӀа, вуч четинвилер гьалтнаватӀа, гьикӀ четинвилерай экъечӀнаватӀа, психологический службади чпин кӀвалах гьикӀ тешкилнаватӀа, Герейханован хуьруьн 1 лагьай нумрадин школадиз мугьман хьанва. Чи суьгьбетчияр и школадин завуч Магомдарова Эльнара Мухтаровнани и школадин психолог Ляметова Раиса Зайнудиновна я. Гьуьрметлу чи коллегаяр, родителяр, аялар! 6 лагьай апрелдиз чи школа амай школаяр хьиз, Россияда авай вири школаяр хьиз, дистанционный обучениедив эгечӀна. Амма гатӀумна чна нормативный база гьазурна сифте, указ главы Республики Дагестан, приказ Министерства образования, районного управления образования бинедал алаз чна чи школадин положение ва приказ акъудна. Гьабур бинедал алаз и кӀвалахдив эгечӀна, и документар чна сайтдални эцигнава. И расписание гьазурнава чи основное расписание бинедал алаз, дистанционное образованиедин расписание. Гьана са тарс 30 минутда физва, и аялри ял язва 10 минутда. И кӀвалахив эгечӀунал сифтени-сифте чи фикирдиз атанвайди аялрин сагъламвал хуьн я. Вучиз лагьайтӀа самбар вахт ихьтин гаджетрихъ галаз, компьютеррин вилик гьам гьабурун здоровьедизни хаталу яз. И кӀвалах, гьелбетда, регьятвилелди хьанвай туш, вири кӀвалахар гила, чаз чизвай кӀвалахарни чи муаллимрин арада хьанва, сад лагьайди има ахтармишнава чна аялриз виридаз техника авани и кӀвалах тухудай. Сифтени-сифте гьам ахтармишна кӀанзавай чна, гьа кӀвалахни авуна, и чи фикирда сифте авазва выпускной классар, вучиз лагьайтӀа гьабур ОГЭ гахкуниз, ЕГЭ гахкуниз гьазурна кӀанзавай классар тир куьне. Тухвана чна са гъвечӀи хьтин мониторинг, гьанал акъатна чаз гьихьтин кьадар аялри гватӀа компьютер, планшет, гьахьтин чна сведенияр и чи райондизни ганвайди я, школада низ вуч куьмек гана кӀанзаватӀа, чи авай материальный базада чна 10 нетбук гьабурун ихтиярда ганва, в основном гьабур выпускной классриз ганва, 9-й, 11-й классы. Вири аялар, 387 аял ава, гьабурукай 70 аял чи выпускной классар я. Четинвилер чаз чи муаллимрин арадан хьанва. Вири муаллимар, чавай лугьуз жеда, ихьтин техникадихъ галаз таниш тушир муаллимар ава, ибур яш хьанвай муаллимар, ну, са пуд-кьуд муаллим, но гьабурни кӀвалах тавун акъвазнавай туш, чпи кӀвалах гьабуру акьалтӀарнавайди я, гьабуруз еке тир куьмек хьанвайди классный руководительрин патай и жегьил муаллимрин патайни. Чпин кӀвалах гьабуру дуьздаказ тухванвайди. Са бязи муаллимри чи, гьахьтин аман лугьуз кӀанзава за, даже тетрадар проверка ийизни гьахьтин кӀвалахни организовать авунва, са родительди по очереди гьабуру гъиз тетрадар проверка ийиз, хутах хъийиз, гьахьтин кӀвалахарни тухванва. ГьакӀ и кӀвалах ихьтин вичин къайдада фенва. Мад заз лугьуз кӀанзава, и дистанционный образованиедиз вичин плюсарни ава, минусарни ава. Контроль аялрин аватнава гзаф пай родительрал. ГьакӀ ина гьа ихьтин минус хьанва. Чи гзаф тир аялар, муаллимарни, сифтегьан гьабурун кӀвалах тир регистрация авун, абуру ихьтин образовательный платформайрал. Список, перечень этих платформ чаз райондани ганва. И гзаф аялар чи начальный школа, можно сказать, гьабур Учи.руда уже са шумуд йис тир гьакӀан аваз, гьана еке кӀвалахар тухванвайди, проектный работаяр, олимпиадаяр. И регистрация хъувуна чна аялар гьахьтин ихьтин платформайрал: YaКласс, Решт-ал, Учи.рудал, Яндекс Школа, ну и ишлемишна чна соцсеть WhatsApp. Гьана ихьтин голосовой абур ракъуриз, аялри видеозвонокар ийиз, ихьтин обратная связьни гьабурухъ галаз хьанва. И кӀвалах, конечно же, четинвилер хьанва, еке тир куьмек аялриз чи социально-психологический центр школади ганва чи психолог Ламетова Раиса Зейнудиновна кьиле аваз. Гьада са кьве гаф исятда лугьуда, гьихьтин кӀвалах гьада тухванватӀа. Гьуьрметлу чи районэгьлияр, диде-бубаяр ва аялар! Квез виридаз чизвайвал, Европадин гьукуматра хьиз чи гьукуматани кьилди къачуртӀа, Дагъустандани гзаф кьадар инсанар коронавирусдик начагъ хьуникди карантин малумарнавай. Гьар са вахтунда гьар школадин психологди дистанционный къайдада вичин меслятар къалурзава. Алай гьалдиз килигайла, жуван сагъламвал хуьн патал кӀвале ацукьун мажбур жезва. Школьникдиз чарасуз вичин йикъан къайда хуьн, вахтунда ксун, вахтунда къарагъун, школадиз хъфейла ам къайдада гьат хъийиз лап четин жеда. Гьар са диде-бубади вичин аялдихъ галаз кьетӀен суьгьбет тухун лазим я. Месела, вучиз и тӀегъуьн заланди я, дуьньядин гьалар гьикӀ я, гьикӀ лугьузва, гьихьтин серенжемар кьабулзава ва масабур. Гьар са диде-бубади вичин аялдин мучхулатарни ахтармишна кӀанда. Месела, санал кинодиз килигун, къугъун, шикилар ягъун ва маса мучхулатар. Эхиримжи вахтара дуьньяда кьиле физвай тӀегъуьндин гьалар фикирда кьуна, школадин тарсар дистанционный къайдада тухун тешкилнава. Школада кӀелзавай аялрихъ галаз кӀвалера чпин диде-бубайри, муаллимди гайи жуьреба-жуьре тарсарикай тапшуругъар гьялиз алахъзава. Им лагьайтӀа, са акьван регьят кӀвалах туш. ЯтӀани алай вахтунда чирвилер къачун патал чи райондин вири школьникри вахтуналди онлайн тарсар желбнава. Дистанционный кӀелун гзаф аялриз четинвилер арадал атана. Сифте йикъара и кӀвалах четиндиз фена. Амма и четинвилерикай чаз экъечӀдай мумкинвал хьана. Гила рахайтӀа, вуч авуна школадин психологический службада, заз сад лагьайди лугьуз кӀанзава, за менфят къачунва чи школадин сайтдикай ва гьана герек малуматар эцигнава. Месела, психологдин меслятар, азар чукӀун тавун патал, памятка, азарни вилик пад кьунин, диде-бубайрин меслятар карантиндин вахтунда, карантин хизанда гьикӀ кьиле тухудатӀа ва яшайишдал сагъламвал. Мектебда дистанционный илимдихъ эгечӀун патал чӀехи зегьмет ацалтнава школадин администрациядал ва классный руководителрал. Аялар гьазурун патал вири диде-бубайрихъ галаз чна чӀехи кӀвалах тухвана. Сад лагьайди, гьафтеда четинвилерни гзаф хьана, диде-бубайрин наразивилерни гзаф хьана. Гьахьтин хизанрихъ галаз чна кьилди суьгьбетар тухвана. Гьихьтин четинвилер чун гьалтна? Аялри дистанционно кӀелун патал къулай вири шартӀар кӀандай: компьютер, планшет, телефон ва интернет, гьелбетда. Гьар са кӀвале кьве-пуд аял авай. Хизандихъ мумкинвал авачир гьар са аялдиз техника таъмин ийиз жезвачир. ГъвечӀи классда авай аялар аваз хьайитӀа, чӀехидан куьмек герекзавай. Эгер диде-буба кӀвалахал алаз хьана хьайитӀа, аялриз гзаф четин жезвай. Вири аялриз тарсунин вахтунда жезвач, абурукай гуьзчивал тухуз жезвачир. Иниз килигна, са тӀимил тир меслятар къалуриз кӀанзава заз гьуьрметлу диде-бубайриз. Аялдихъ галаз меслятдал рахана кӀанда ва муаллимди гайи тапшуругъар аялди вичи тамамарна лагьана хиве кьуна кӀанда. Аялдиз квекай куьмек жедайди ва куьне адаз мани ийидайди лугьуда. Гьар йикъан эхирдай аялдивай вуч ийиз алакьна ва вуч адавай хьанач хабар кьуна кӀанда. Аялдиз шад хьун патал, адан кӀелиз гьевес атун патал адакай хушдиз рахун герек я. Гзаф аялри чпин вахт гьикӀ ишлемишдатӀа чизвач. Гьаниз килигна аялдиз гьар йикъан план туькӀуьрун куьмек авуна кӀанда. Тарсар гьазурдай вахтунда 15-20 декьикьа фейила, 5 декьикьада аялдиз ял ягъунин гунин меслят къалурна. Тарсар гьазурдай вахтунда аялдин патав телефон, планшет хьун виже къведач. Абур патав гвачирла, аялди гайи тапшуругъ дикъетдивди фикирда. Диде-бубади чпин аял кӀелунин вири шартӀарихъ вердиш жедалди анжах сенкивал хвена кӀанда. Гзаф хъсан кӀвалах жеда, эгер аял социальный сетра тӀимил хьанайтӀа, гьамни герек алай вахтунда, только герек алай вахтунда. Виридалайни чӀехи кӀвалах психологди ам я хьи, гьа цӀийи кӀелунин къайдайрихъ аялар вердиш хьуни, яни адаптация хьунин. Амма са бязи аялривай ихьтин дегишвилер сад хьиз кьабулиз жезвач. Чи везифа я гьахьтин аялрихъ галаз кьилди суьгьбетар тухун ва рекьив гъун. ГьакӀ чна исятда 11 лагьай классдин аялриз психологический куьмек гана кӀанда. РикӀик квай къалабулух ва стрессар агъузна гуьзчивал тухвана кӀанда. Исятда чи мектебда кӀвалах дуьз кьиле физва. Аялри вирида чпел алай кӀелунин месэла гьалзава ва муаллимрини кьиле тухузва. Тухузвай тарсарилай гъейри аялри чпин чирвилер артухарзава маса илимдин информационно-образовательный порталра, Российская электронная школа, Русское слово, илимдин платформайра Учи.ру, Я-класс ва масабуру. Гьа и платформайрал гьар жуьре вебинарарни кьиле тухузва, физва. Чи чирвал артух хьун патал чна гьана иштиракзава. Мадни лугьуз кӀанзава, набут аяларни илим ахтармишун патал чна лазим я, чна гьабуруз куьмекар гузва. Группа риска авай аялрин тарсар гьикӀ кьиле физватӀа ахтармишзава ва классный руководителрихъ галаз санал герек вахтунда кӀвалах ийизва. Эхирдайни заз икӀ лугьуз кӀанзава. КӀвале хьун чаз жаза туш. Гайи вахт дуьз ишлемишиз чир хьана кӀанда. Чаз чӀехи чухсагъул лугьуз кӀанзава и четинвилер авай чи аялриз тербия гузвай диде-бубайриз, абурал зегьмет чӀугвазвай илимдин рекьяй чи муаллимриз, школадин администрациядиз, чӀехи гуьзчивал тухузвай чи райондин администрациядиз. Чухсагъул квез виридаз, чандин сагъвал гурай. Гьуьрметлу диде-бубаяр, и кӀвалахар алай вахтунин вири вахтунинбур я. Чун фад школадиз хтун патал гьам квелай аслу я. Исятда чна хвена кӀанзава самоизоляция. Куь аяларни лишний раз куьчейра тамир, гьабур кӀвалин кӀвалахдал машгъулара. Ша чна чунни хуьн, Аллагьдини хуьда чун.